angga tarompo'na gayang sisolon-solon to rekke to dipamatande'na sarapang. Belanna te dao lalong te dao gayang. Kada mellao langi' bisara turun di Batara. Unda ia anak natampara unti pusanan ia gayang sipatungan dadi. Naloloan anna manarang natende anna paisa. Manarang onno konne tasik kalua' malute ussilanni pinakalambe. Raka duka tau tae' kami pelelei. Ke tongkonan Pa'sambo Langiran, kau tongkonan Bamba. Umpasilaperan kada nene', umpatilimbo bisara to dipotau bunga. Makamban taruk bulanna manimpa perenden bulanna lolo sukan daurena. Dao lalong Pa'sambo Langiranna tongkonan Bamba Tirorano. Dao balimmi kalua'na belo langi', ta'taranak sangka' banua sura'. Gayang siosso'na to pada tindo. Lolo sukan daurena to misa' pangngimpi, untulak buntunna Bone, tullangna to sendana bonga, bande langi' tungka sanganna. Anna langngan barang pa'padang dikadundung inde tondok digente' ia bara' paipinan ayu kapatemme. Nani bendan rambu atinna rambu solo' tunanna beranna sangka' kabotoan kulla' umpalolo maminna disara nene' dao mai tongkonan Bamba dio tadolo atanna inde sungan pa'kalanduan diporante kalua' dipotandung sea-sea. Belanna inang to manarang to anak nadadian inang mapato bingsu na kombong bulan tasa. Tiranda-randa lelena lako padang di Jakarta. Memongan katongananna lako padang to Betawi. Di Ramadatunna Nusantara. Toton pantarisanna mi to misungi inang mala'bi'na to sampetayan Indonesia. Inang to dipodatu muane ledong tungkasana. To sipaturan dadi to lolo kapuanganna dao Sarapang. Toton pantarisanna rampo tongkon marinting toton ma'pote di bolong ullulak marama pandan perende bulan di buku tangis di Priandena. Sisonda-sonda to langngan. Tang lolo sangka'na padang. Nalili' padang di Kadundung tongkonan Mendue pa'gantiananna digente' tongkonan Pa'buntu Sugi'. To sikambi uma ma'kan bunga lulu. To sitarana kapanempe doke-dokean. Buku-buku. Diumba padang di Tarongkon digente' padang di Sandan Wenna Kesu. Kua tabe' mikongkong jong palaran ampa'na pote di bolong ilan te barung-barung di pamadatu. Siman ambil isu pojok rantian juna kamakakenna bilang dalam. Talangan ussino tinggi kada nenek bicara to di kota. Lagi angkara parayan inang te sa'buranna batin ilang kadende'na te batin. Koe umba to nakua batin. Tenga teka yuka makin muara. la ussanda mata. Iate bainna keluarga almarhum Ne' Karol dio mai Kaltim, umpatu Papa Elia. Iyo, mangkamo dipatudu te diona te mai tangke suru'. Oh, la kikua sumanga'. Iatu umpatunna bai petua, ko sipakala dennuang dipokarina. Mari ko inde to boko alang inde. Pakan. Ya. Cus. Siapa dewan? Yo. Yo. Semangat ya. Orang Nonongan. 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 Marassan siaki. Oh, iya. Iya, yang mana? Itu deh, Pak. Untarima sorongan uai lassu. Mekatabe'kan lako te mai ambe' indo' maluangan pa'inayanna. Ambe' indo' manarang ussura' bulan unroto-roto bintoen. Ambe' indo' to mano, ia pianna rampo tongkon maindun ganna' pikinallo lalanna. Puang Sarce Bandaso, S.H., M.H. Kon umpatu Papa Doni. Oke, siap. La mentama VIP. Kasiturusanna Nenek Layuk lan mai Sangalla'. Umpatu Papa Doni. La mentama lantang 49. Umpatu Papa Doni, la mentama lantang 49 sae lako 56. Kasiturusanna Papa Ririn, umpatu Papa Doni. Kasiturusanna Benyamin Pasuba, umpatu Papa Doni. Kasiturusanna Papa Amos, umpatu Papa Doni. Kasiturusanna Papa Misel, umpatu Papa Doni. Kasiturusanna Papa Mentari, umpatu Papa Doni. Kasiturusanna Mama Leni, umpatu Papa Doni. Kasiturusanna lako 50. Lande Kadundu, Belo Langre, Nenek Andre, umpatu Petua, la mentama lan. Kasiturusanna almarhum Nek Miti, umpatu Petua, la lu langngan Alangge. Anakna Ambe'na Ballido, sola berkatnya. Tambah gagah. Tambah gagah, tambah cantik. Walaupun putih rambut tapi tetap tampak. Lengka tama tu inan mangka dipapatuangki. Boleh, boleh. Seren langsung.